Mwaswera bwanji mtundu wa Malawi Malomwa Times ndikulandireni mpulogalamu inanso ya chuchuchu ndipo muli ndi ine Ian Nanguni. Pajatu mpulogalamu imeneyi timacheza ndi atsogoleri osiyanasiyana kuti timve mwachuchuchu nkhani zimene akuyenera kutambasula kapena kulongosolera ku mtundu wa Malawi. Mpulogalamu ya lero ndi pulogalamu inanso yabwino, musandisiye ndekha kuti mumve kuti kodi mpulogalamu ya lero chuchuchu ticheza ndi ndani. Mpulogalamu ya lero mlendo wathu pano pa chuchuchu ndi Mayi Amy Chanika, mkulu oyendetsa bungwe la Siliki. Mayi Chanika, tikulandireni. Muli bwanji mayi? Tili bwino Nanguni kaeni. Tili bwinonso. Siko. Muli bwanji? Tili bwino. Eti? Tili chenene kwa luno. Ndikamafunsa kuti muli bwanji, ndifuna kuti mundiuze kuti kodi Siliki ili bwanji. Siliki ilipo? Siliki ilipo. Ngakhale anthu amafuna itafa. Mwinaso ifeyo titafa kwa ilipo. Mukutani pano Siliki? Poti mwakhala chete ndiyena akumafunsa kuti kodi Mayi Chanika akutani, Siliki ikutani. Dzikoli likuyenda bwanji, mukuziona bwanji? Akufusira nyenwa kuti ali nayo interest Silikiyo, olongofusira kuti chifukwa Siliki ndi organization yofunika funding. Yes. Azungu ndi amene tingoti dzaka 5 zoyamba tinazichita fund tokha ndi maloyers aja sindichula mayina. Ndiye zinazo nkupapasidwa ndalama ndi azungu. Chabwino. Kodi kumalawi kuno ngati chinthu akuchifuna sipanafike poti nkumachichita funding ngati akuchifuna. Silikitu ataifuna kuti ipange zija timapanga zija. Mukuziwa aso kuti palibe chimene sitinapanga kapena half civil society inachokera m'manja mwathu mwa Siliki. Ndiye ndino amen. Tiyambire pamene popo Mayi Chanika. Mati Silikiyo ilipo? Ilipo. Ikutani poti akhala chete chifukwa amene akufunsa kuti kodi ilipo ndi anthu amene mmalankhulira. Mumayima ndikumalankhulira anthu akumudzi, anthu osaukawo, anthu oponderezedwawo, atifunsa kuti kodi Mayi Chanika oti lankhulira alipo? Ine ndilipo. Siliki ilipo. Koma chifukwa chosowa ndalama ndiye mapulogalamu athu monga panopo makomiti omwe atsala ma district ndikuichitipa. Tili ndi munthu wathu nditu amakayenda kumapulizoni ndi kagulu kake kukasungu kumulanje ndiye kuli achiotcha nditu motomoto kunsanja achina mbuluma. Kublandai kuno kunali Bambo Banda cheya uje namwalira chaka chathachi. Koma ine ndi achikalira ndikagulu kena nditu tikuyesera kumapanga titagulisa galimoto ija tasala pang'ono tati tipange banki nkhonde nimene timayendera kulipira renti moti ena banki nkhonde achedwa kutipasa akufuna atichosere katundu ndiye ine ndikabendera mazacha ndilembe cheke ndikatule mulipire timalipira ngati malipiro ku development house koma nthawi manager nangasi bwana ali pa ntchito yabwino inenso ndikumayenda ndiye mazuwa kumalawi kuno zinyawu tu basi. Mistake inapanga ine amatichita fund a Hivos. Chabwino. Ndi atabwera mkulu wa Hivos mzungu. Namuzoti lero ku AGM tiye kukaone ndikukaiona kongoma yose. Basi tukutiphuma kunali komwekotu. Lero zina zimabwera patali tikapita maziwa Norwegians aja. Maboza ndi azungu ine anthu ndeti mangopanga zathu ndalamazo amatenga anthu koma siti amvadi ngati mmene mmatimvera ife moja. Kobiri lathu linalochepa koma timakuwa koma timathamanga ndikukumbukira tikuti kodi machainawa ife tilibe nawo relationship Chinese nanga America ili na tinapanga demonstration palisi chimene sitinapanga ife munapanga zonse ndikuti majaji amatithandiza pali majaji angapo poti akulu amatithandiza mamachi ena ndithu akulu moti machi zoyamba zitatu za azimayi Malawi muno zinali m'manja mwa Siliki. onse amadzera kumanja komano zikafika pena pake maziwa amalawi amazilowetsa dala kundale ndikuti
abwere first lady azayende nawo iyayiboma iyazikatero basi ndi ndalama zomwe zatani zapita. Chabwino tsopano siliki ikuiona bwanji dziko la Malawi kuchokera pamene tinayamba mu ulamuliro umenewu kuti tinachita masankho 2014 pano tini masankho ena m'Meyi mmene tayendera zaka zimezi kufika lero siliki ikuliona bwanji dziko la Malawi? Zina zikuyenda bwino pajananena kuti tikamakamba tizikambaso zabwino. Democracy yayendapo ndithu kuti ino ndi ine titachita za third term ndi gulu lathu lija paja secretariat tinalife 20 ndiyeno kubwerako kuti china chimene ndiganiza honorable even president opuma amuluza mkaziwe ndichokuti sikulira ntapita ku state house kukakangana nawo kuti third term taisiyana aza kuphani ngati sesisiko anthu oyipa taichitani nangasi umakhala ndi strategy yomu anandiyankha kuti kodi ndiye ndiyikandani ine kumachita suggest zosamveka ndiye iyani nangoti kapena nanga munthu wakunja ali ndani ine zoti ndichule Bingu sinimaziziwa kumadzina nangobwera kuti nanga chabwino tatengani ngati uyu anagwira Bingu anagwira kujeni niganiza lero ache atandikanandikanira manyazi koma ndinapita state house ndikuti tu ndinali tu munthu inusomukuziwa ndipo ndimachita zinthu ndipo olo Bingu uyo ndimati ndikapita kulemba kakalata kanga zakuti tree planting zakuti nandifunse supano kapepa kamaka kubwawo zapasa president mai muzapasa kataipeni mukwama mbwereso tazipanga ife ngati ma president tikwawo patikopa masiku ano chifanda ona kuti ojana wake ngati anadiyana oyamba ya yachiwiri yachitatu atipweteka ni ukhala kaipa mbali chifukwa ma politicians wa ndiwoopsa ndi amene amaononga ma president yani chinene pano zoona palibe president amabwera kuzapanga za usiru Malawi munthu ungabwera za muli anthu za usiru kulankhula mwachuchuchu ungabwera munthu kuti uzizapanga za usiru koma ndi anthu amene amakuchitisa iweyo ukhala ngati chisiru. Ndiye mwati tiyambe ndi zabwino, pali zina zabwino zimene zachitika ngati ziti? Zabwino zimene zachitika ndizoti titapanga ma election eti 2014 kuti chipani cha DPP chapambana PP anthu a Malawi anasankha wokha kuti akufuna abwere ndani DPP ndi Professor Mutharika ngakhala anali mchimwene wa Bingu koma anthu sanafuna anasankha 20 chabwino ndiye nthawi zina kumavomereza kuti inali democracy kumalemekeza zisankho za Malawi chifukwa anakafuna anthuwo kuti sakufuna zimene zonso anakatha kupanga ma coalition omveka osangoti coalition koma omveka kuti tipange chakuti koma anaona kuti apatithandiza ndi kuti komanso nkhani ya Kashigete nanga inapweteka amayi aja nanga sina zatuluka in her leadership although Kashigete inalipo komano zinakhala ngati inali liberalized kwambiri olo yoonekera olo inali yachibwana chipatu zina zingati ufiti zimafunika kupangira usiku nyumba anasa kutani akosakona ndi penanso mwina ukakhala munthu wamkazi zimavuta kuchita control zinthu zoterozo tinene zona ife as my we are not good at stealing chifukwa sititha kumauje nake koma tinena nkhani yomweyo azibambo sangagwidwe chabwino ndi anthu asankha boma la DPP asankha Professor tayenda ulendo kufika lero ndiye mvuti chani funso mene kufunsa ndoti zabwino zimene mwaziona inu ngati asiliki mu boma limeneli ndi zotani? Sanatimange chabwino sanatimange komanso sanapita ukaupseza madonors athu kuti mukuwapasa ndalama mutipoti kapena mwina kunalibe komanso anzathu aja mungaifa akulu ama defenders forum sana amange be Timothy Ntambo ndi anzawo sana amange ngasiza bwino zimene zikuonesatu president ofuna democracy komabe ofuna kuti amange olo aphe munthu alipo chifukwa ngati zimapezeka kuti munthu tagwira anthu okupha abino ndiye wonse atatu ndikufa 1 2 3 kufa ndoti nda polisi achilungapo ndiye ku polisi ko kuli inspector general osati ikira pa paper la kuti agalu anapha
ma suspects athu kuti tiziwe choonadi ndi yawa zi ndi pamene tikuona kuti democracy ku Malawi ikuyenda koma Malawiwo ndiye opusa chifukwa polisi wali m'manja mwawo president ali m'manja mwawo chosamufunsa ndi akudikira achanika ananga ndi azisowa zintchito akalemba ali uyu ine ndiye ndizivutika iwo ndi azidya bwino ndikumati kuti iya inanenso ndiyambe ndakhala phendi onesese mwina kukubwera kwena ngazandito kodi ndiye kuti pamakhala kwambiri vuto lalikulu pakati pa ulamuliro wa president ndi mabungwe mwalongosola kuti a president awawa ndi boma ili sanamange anthu kwambiri amabungwe pakhala pali mavuto akulu kwambiri mbuyo mavuto amakhalapo olopano alipo nanga si anthu amene amabweretsa mavuto nthawi ya Kamuzu anazalwa nawo kwa Muluzi nthawi ya Muluzi ndi Kamuzu anazalwa nawo kwa Bingu nthawi ya Bingu Kamuzu ndani anazalwa kwa Joyce pano nthawi ya Joyce ndani onse kumene kuja mozi atatu abwera kuzakhala mukazo ndi show yabwino imene yoyo kodi amene angaletse kuti anthu asamayambukire asamachoke boma ili kukalowa boma lina ndi ndani poti amalawi ndi amene timatsankhabe anthu achi koma nanga si ina sindikuti asasankhe ndikungonena kuti anthu oyipisa zinthu akuyendabe akuchulukirabe ndiye zimakhalabe zoopsa kuti kodi olokutsogoloko amene tunena amakhala ndi chifundo chokuti mwina akhale akuti akuti aja zaka joina be ukuku akuti ndio mango yang'ana nanga zikali bwanji kuti awawa analakwisa nthawi yakuti ndio mango kha munthu wokuti kumayang'ana vuto kwa ineyo sima leaders vuto ndi mentality ya Malawi chifukwa tione pa Mozambique pompa pa Mozambique panali chinkhondo chathaposa chedwapa koma ku Mozambique university imalowa katatu panafuna adzilowa kachinayi mamawa midday kuchoka university ya Thunthu imene yoyo ongoyamba ameneyo mamasters chani 1 koloko 6 koloko kuchoka zonse ndi magalimoto awo town yonse ndikuichita clear kha university town zija zimachitika kumaiko akunja ndiganiza koma inenso tundayenda maiko waiti kulasha kukandu Canada ndi kubakanziko ndi zimene zimachitika kunoko mungaone akuganiza kuti tatiye tichite pa polytechnic tichite kiliye olo uje apase anthu malone amange manyumba okhala mazipuzisi chazingachitike kunoko tithamangira zina zake tikaona kuti olo president yazikamba za nzeru tikaona kuti ife palibepo chathu timati ayi nthawi sinakwane bwana timakhanga tikunena kuti anthu asanadzuke tife tibawadyera ine ndimaona kuti nthawi zonse ndikaona panopo strategy yanga ndiyochita blame ma cabinet ministers ma principals principal secretaries ndidani ma PS ndi azibale awo tianati akabamantha tawo timeti njoka timene amatika kutilembalemba kuti sanganiza ndi anthu menemo ndi timene timaononga so pano tikati amalawi inu mukuti akumuzi amalawi akumuzi chawo ndi chani chawo ndi chati kakamba za Malawi wakumuzi kodi panopo sitingathe kupanga bungwe apart from Malawi housing kagulu kena kake ka development ndikumapasa anthu maloni mundilandemu ndikumanga nyumba kuigawa pakati ukuwalendi aja apereka loni aja kumazatenga yawo ni mabuloko aja mabuloko tusavuta ya uyu akukhala umu kakotala kumampasa azidya sugar ndi anake nthawi zina kanyama sitingapange tilibe nzeru tinazo koma ineyonso nzeru ndinazo ndipita nazo kuti ndikapita ndikati ndikayankhule ndi minister ndikayankhula minister of housing etitu apo sinimanziwaso ndisakunamizeni cabinet jamuta ndifunso kuti minister kapena ndikuziwa adausi chifukwa choyankhula kapena ndaya education posa chedwa pa chifukwa chokuti they are politicians we can't deal with, we can't talk with unless they make themselves available kwa anthu intellectuals journalists kuti mmatichita criticize tabwerani tatipasani ma idea zichana kuzana napanga abingu zija moyo wa mzimu wawo use mtendere kamuzuso nthawi zina I understand amapanga zimenezo koma iye samafuna za nakakunalibe democracy amafuna za ka discipline pamono oyai anthu amadzera kwa baba tembo eti
komabe zimatha kuchitika kuti zikapangike. Ndikukumbukira kuti amankhe Chatinkha Professor Chipangwi, Dr. Chipangwi ndi amene yoyo anakana kuchita discharge azimayi ndi anazapeza kolido icha choncho kamuzu ndiye chana ali bwana atukulibe pamene a principal secretary ndi ndani akulu machite discharge ala iwe nzimayi akabereka 24 hours umaziwa zimene zimachitika 48 hours anakana pompo kamuzu siku lomwelo ndikumanga Chatinkha ndiye ndali zimenezo olo mukale mwani party state ndiye ndali komanso ndikuona kuti kutsogoloku tikuona ngati kuti awa ali mundale zapano right akuti akayang'ana akulirabe ku Goshen ndiye ine ndikuganiza kuti ndale zikupita kutsogolo kuno tifika pa China azatipezera munthu kuti amene timpase open term ndikutokuzani apa ndi mpakapita zaka 5 6 tikakhala moyo zisanachitike munthu kuti anthu tizikhalabe ndi president omangoyima inde chifukwa akunyadira ayu aja akaona China ija anthuwo osakhala president nanga president yu ali ngati inetu zakati pano pena ndinazo 63 ndiye ndizilota zimene ndinkalota kalekalezi ndikozo malamuliro asiriki chifukwa ena amandifunsa komatu ali muchipani anali chipani cha Kamuzu chachani amati Kamuzu asachoke akuti iso awo asachoke ena asoma kuti ndi awo ndifunsa ina achani kama wakula ndi anthu amitu yawo maenda wakulu ndani ndi tisiye tibagwira ntchito koma simukuona ngati kuti mwina zimezi zingathandize mayiko ngati Rwanda amene ali ndi atsogoleri a open term dziko likutukuka likunyamuka mwansanga pamene ife ndi democracy yathu yomasintha ma president dziko sili kunyamuka linakhala kuti munthuyo Rwanda anamba ndi open term ngati ayi anamba ndi chani anamba ndi matemu omaduladula olo uyu wa ku Tanzania chimozimozi ndiye wina ayambira kuganiza pano development isanayione kuti wina timpasete open term kandi ya ujena akabwera andani akwathu angoniwa kaya ndi achakwera kume kunyawu kwathuku kandi kumene kwa kumulakhoko ndeti apase open term tisanaone zinchito. The country is in tatters, not because they are to blame, as I've already said. We are to blame. Here and you and me, just like you have said, kuti achani kama kalape, eta kalape amalawi somwano. Mazota amalawi kumana nawo malomota anene kuti ziko munagwira ntchito. Koma zachitika bwanya mamba kuseka. Kodi ndiye kale lija matifusa muli ndi amuna anu ndinokwatira akufusayo. Mpongozi wako wamkulu ndiye apenaso mpongozi wako yophunziraso ndiye yoso amaona ngati azimayi amene mmalankhula kuti tifo yaluka ndiye kuti ndife kaya chani koma tisambe zopsa mtima pano paja ndife anthu a Mulungu chabwino tiyenti nkhani ya azimayi Malawi muno 50-50 kampeni kuti akhale m'maudindo mukuiona bwanji mwayiona bwanji ili pati ineyo ndinene zoona pano lero sitabwera chuchuchu tinabwera ku Beijing kuyamba uko ka nthawi ya Congress ija zinayambika za Cancun ku Mexico meeting za ku Kenya mapita ku Beijing tabwerako tinakachita stick to 30%. Chifukwa 30% iyo nthawi imene yoyo bwenzino tikuchita move to 50%. Kumayenda pang'ono. Komano ndimachita meditate lero ngatuza ndiziwa. I was doing my own assessment. I said abingu anachita zinthu zabwino kwambiri ndipo ife nayamikira ndipo ya 50 yonso timayamikira koma ndi mmene mentality ya Malawi ilili analakwisa kupita ku 50%. Taonani inali pa sogolo effort chakuti kubwereranso pa 30 chakutiso ndiye kuti pali zabwino mame palibe ndiye kuti tikamanena kuti abingu anatithandiza ponena za 50-50 zikuenda bwino sono 50-50 ikuyenda nonso pano 40-60 kuboma kokhaso pano ndiye tikuafinya azibambo amene ali kuboma azibambo amene ali kundale siti kuafinya ndiye kuti tikulondola chifukwa chiyani boma linaganiza kuchita advance 40-60 mipando ya maboma koma iwo kuboma komwe kune abingu ananena ndipo akulamulira pano ndapita muthalika ndikusachita 50-50 kunena ichi kukana ndi opposition omwe ndiye kuti pali nzeru kodi satitsirutsa basi ativulatu ife kodi chimene chili ndi mwayino amayi chapaderadera chimene mumalimbikira kuti mukhalenso patsogolo ndi abambo ndi chani chimene munafesi timachimvesesa
iyani munena zoona iyayi iyani anakubala ni ndani iyayi kubereka ndi kumene enu to azibambo anu anathawa azimayi anu amaphika kachasu zona enafe azibambo athu inde onali pa ntchito kuleru wezi kutchapu kuti koma ndikukumbukira mayanga amati okaphikisa kwa anengwa mowa wa madiramu uja kubisala ali amvano kuti alipira ana sukulu awathandiza amunawo sinzeru za munthu wamkazi zimene ndi nzeru mkazi amapita underground kukachita zinthu zothandiza bambo ndi ana mamuna amapanga zinthu za underground ukatenga edzi wononga kuti titati tinene zoona azimayi okwatira ndi azibambo okwatira amene abweretsa edzi pakhomo ambiri ndi ndani titatenga percent chuchuchu tinene inu munapeza kuti akubala ndi akubala koma tinene manyumba kafukufuku kwanu kuti ndikupita nyumba ndikapeza akazanga ndikupita ukagona ndi balagero kaya ndikupita kayi kungopita ku meeting ife tinagwira ntchito nthawi imeneyi kuziwa kuti ndinali pa position ku Red Cross andizedi nkandawire save his soul may his soul rest in peace amandipasa power yoti olokunja nemathoka achita represent koma bambo timavutika ndi azimuna aini yake chifukwa once ukakwera nawo ndege akuganiza kuti iweyo basi ndi ukakhala phwando lawo ndiponso ifeyo enafe m'malawi muno tilibe ulemu ndi anthu famaganiza kuti awo noti ankagona ndi bwana wawo ku Red Cross uja awo anapeza bwino bwanji because that was what was the system now if my boss was alive and pali masecretary ena ali moyo ena anandifunsa iyi achanika muli moyo mene nkakunenerani kuti ndino ahule ku Red Cross muja iyi kuti muli moyo iyi koma dziko lino loyipa kutimvera chisoni koma ntchito timagwira athu iyani nayamba siliki organization yoyamba Malawi magazi Southern region yonse dziko lonse kumaphunzisa Southern region napita secondary school ili yonse nsanje to weekend ukaya ukuku ndiye ma research nkati Dr. Ndani kodi sangala kuziwa bwino ndipo amadandaula iwe research unapanga ija chifani nachita fund ndekha Red Cross anandikania zama chalichi zija achanika you've done great things tapanga zinthu Malawi muno moti feyo kungoti anthu andale ndiwoipa poka apasa udokotala andale wabwezi feso akumakati pasa chifukwa tapanga zinthu ndiye mukundiuza kuti kundichita promote ngati inetu lero kundisankha ku cabinet minister anthu alalata atukwana iyani weyo kukusankha lero lo vice president anthu sanena chilichonse chuchuchu pano tinene azibambo zimuli bwino ndiye chifukwa chokuti naizinanso mmachita kipa akazanu ineka kuneti kuti azikhala wotere awona zija mmapanga zija ndi akazanu zimene mwanena inu kuti zimene amakachita so gossip koda akuti apita apenga misalatu kaya akabwera angoniwa kaya ndi andane ati asankha achanika kukhala ujeni mpando wako twaku it's not kuti mukatifuse anthu tilipo 52% inu mulipo 48% ndiyenso mutayang'ana even mukayang'ana ku TV kuma TV kuno sipali nzima yuja amatinda nikasambala akatitwa mpanikizeso munthu nayenso ndi akasakula ndi chonchi iye mukanena tampanga promote kuti amene uchaweza vuta chifukwa cha anafuna 50%. Koma panapezeka mwayi wonena kuti amayi munatenga utsogoleri wa dziko lino Dr. Joyce Banda nakhala president. Koma sindinaone kwambiriso amayi mukumusapota mzimayi nzanu. Chinachitika ndi chani? Ayani ineyo mwina chuchuchu no. Atayambana ndi abingu. Yes. I was maybe the only woman or one of the few women matenga galimoto. Ya siriki kalowa kumekujako ndikukumbukira koma chifukwa chani munali ochepa tinali ochezi olo amuna amakhala ochepa iwe organiza kuti amene amasankha mipandowa amakhala alipo amatuluka atu munthu akapeza bwino chabwino pitirizani and it's just normal mantha wanti wofunika nasi kutiona anthu opanda mantha zimene tilipa iwe ndine tavutika bwanji ndiye amayi Joyce Banda mumapita ku nyumba kwawo nkwawuzanso izisi chakuti koma when you are in power ngati unakhala umawerenga manovel mabuku olo president waku America uja sumangopita anthu kamuseweresa chifukwa chokuti zimakhala secret service chanja ndewu secret service yathu ndi omwe aja ana anthu omwe aja ndiye pali zabwino ndiye ifeyo na ineyo anamba okha kumachita kukana ma appointment na kwa ineyo
but I wouldn't blame her. Chifukwa nanenso amwe problem nanga ndikafuna ine chuchuchu mwamuyamba lero watu tinamuyamba kalikali obadwa naye kumangoni kwa atakomana uku anthu omveka nthawi imene ndi lerolo mayang'ana nduzoti ino ndi mafumu tu muziwo then mazitengera patali when she told me history yangu ukapita kwathu ukapeza agogo anga born 1883 died 1980 chakuti 70 ndomaziwa kuti apa nala azungu apa ngati pali chinthu choti chinaumbidwa 19 chakuti chonchi pakhomo manda wika pakhomo ndiyeno timakamba zokuti simuna support mai aja tina support koma nonanga si system sina tichite support ifeso kuti tachite support chifukwa tinene zona mwina tinakhala kuti tinali pafupi mmene ndinauzira mujane manena kuti nakauza kuti izizi tu madam mkhali nazo careful anyamata awa musamalire nawo uyu chifukwa zinaso ifazimayi monga ineyo ndikumbukira nthawi ina yake amayi Joyce Banda atakhala ndi ena ake pankhani nake anandifunsa munanga kuti koda wakupanga chani ansongoneza atu munthuyo kuziwa ndiyena anali wabambo munthuyo koda makhala so azipa amsongoneza auti chani so pano panakhala kuti ndikukhala nawo pafupi mujanda kuzira kuti kwa muluzi kulikonse ndiwapita nakayimbira ndipo ndimayimbira nthawi zina kuti anandipatsa direct kalero nayo kumana achita ndino nakauza kuti inetu ndesi ndibisa amunanga amati kodi aja mmapanga nawo chani akusongonezana kuti mwakuti muluzi mujanda kamuza kuti aza kuphani sesisiku anangomutenga siku ovwirani atu tsiku anangotenga newspaper anaima ndi majeni ndiyawa kupha onsewo anthu ndiwoyipa munthu obadwa ndi munthu oyipa ndi for us kuti tinakakhala tikukapatsa zochita zimavuta chifukwa mwinanso behind her power there were some people who claim kuti ndife komano zikadzaphumika ndi pamene zimaziwika kuti olonso munthu yamaziwa olo ife mene tinaluza siliki funding timaziwa kuti tidalemba ntchito akuti aja anatisongoneza aja anakanama kuti achanika makhala kunamiwawo anagula nyumba ndalama za siliki osaziwa kuti ndi aescom zimachitika chabwino tikucheza ndi mayi Chanika pano pa chuchuchu kuti timve mwachuchuchu nkhani zimene mwina zimangomveka mwamphekesera mwamiseche kuti kodi choona chenicheni cha mayi Chanika ndi siliki ndi zotani. Mukhale pomwepo mumve kuti mpulogalamu ino timaliza motani. Mayi Chanika anthu ena akunena kuti mwakhala chete chifukwa chokuti simunadye nawo simunadyerere andale wa kuiwalani ndiyenu mwanyanyala ndizoona kapena kodi nditati ndadya nawo ndingakadye patipo vuto lake ndimenewo ndiye ndidzera kwa ndani chifukwa kuli azibambo ngati nditi ndidzere kwa azibambo ndikapusaka ndiyesa phwandonso kumene koko tsono tikamati kuti sanadye nawo akunena chani ine ngati munthu wokwatira ndiyena kudya za amunanga ngati munthu wobereka namva wa misala wina kuti wobereka ndiyenenanso kumapempha za ananga bola anthu asandipangire chipongwe anawo muzintchito mwawo kuti yayimwa kuti ndikanga ndiye kudya kwake ntidya cha ndiponso this is stupidity ya bani ndani kwawo ale olo asauka olo masikini sanadye ku bani musewu the cheapest thing is bola bakhana nena kuti sanamwe Coca-Cola which shows you kuti Malawi yani mutu mwake mwasimpo ko basi bani mwaja sikono chibani sikono ija timangokhala kuyerekeza kuti munthu watsekedwa pakamwa the sentiment yokayo shows how poor it is. Isn't there better food than bani tizikamba mwina kuti kodi akudyesani pizza kapena kuti macaroni uchina ndichani chijama ngojecho french fries zina zijama ngopangira tu zinyama koma chuchuchu weni Mayi Chanika ndionera kuti pali boma limene iniyo mumanena kuti ili nadyerera nawo pa ntchito zimene mwagwira ku mtundu wa Malawi. Chimene ndinganene ndichoti pali boma limene
linatisiya kuti tizigwira ntchito mwina kapena chifukwa cha anthu anali mmenemo nthawi imeneyo ndi nthawi yakamuzu as a nurse I'm still a nurse in my practice ndimatha kuchita deliver in a breach kuyamba miyendo ija ndekha panjira kamuzu sanatisongonezere zintchito zathu samalowerera panazabwera amuluzi inde panali kusongoneza kokuti anthu amene anali nawo anali enawo kuti koma iyi ndi cabinet cabinet minister material koma amatisiya kuti upite ubejini ndi kunena mmene ungayankhulire zimene ungayankhulire without zimene amakuopseza anthu kuti musakaneneza kuti ife timapita ndikanena zimene tinganene ndiye kapena amuluziwo mwina analibe ndi kantima kabwino eti chifukwa tikabwera sumapeza amatilondalonda inde koma ena kutilondalonda mumaziwa ena a security aja amalondalonda azimayi aja kuti awagonjese azigona nawo kapena azipa ndiyo makhala kuti misuse of human resource yes koma otherwise if you know kuti ife muluzi nagwira ntchito muganizo mapanga third term kumachita demonstrate nkusaka suja anatitenga ukatisekera nthawi imene ijayo eti koma zimaoneka kuti akamva amamveranso a first lady amatha kuwapatsa ujeni upangirwa bwino mwamanga kukomesa chanika chifukwa chani iye anavala nsalu zonse zitatu ndiye mwakuti mwakuti sanaloledwa ali amasuleni lero ndi tsiku la chani lero ndi tsiku la kuti anali ethero anali kaza oyamba aja kayandi auje koma amuluzi the wife could call him when he is on the podium in Komesa to say mtuluseni ameneyo. How many men are prepared to listen to their wives? Koma mwina kapena azimayi wamuna sosalangiza bwino azimunawo mwina ndamene amachita misiridinso koma kuti ngona kuti azimayi ena amakhala busy nawo ndikuyang'ana zina zake kuti nanenso ndiphulapo pati apa kapena mafavors ife ukakhalatu pamwamba mafavors wa olo ife zina timachita kuzikana kuti zimawasi zizakuvutitsa people want to get closer to you kandi makampani especially kwa first lady ndekumakhala zinthu zambirimbiri kapena kwa akazi akulu so iweyo ukazipasa busy ukatengeka mtima ndi zinthu zina umapezeka kuti you cannot advise your man. That is just what I think. I don't know about the first lady now. I've never had that close contact, so people can forgive me kuti sindikunena our current first lady. Chabwino. Kodi pakali ananso tazina masongoneza. Kodi pakali pano pamukamayang'ana civil society mukuiona bwanji kwa inuyo ikuchita zimene imayembekezereka kuchita kapena pena ikulephera fati kuona ngati pali makampu awiri nganga paja timachulana nganga board ya NGO board italowa imene yalowayi yes ine nalowamo nadabwa kulowa ndi 2 votes ndi akuti ndilowe ineyo otsalira nachita resign nganga nati kuona mentality anthu awa sana bwerere NGO abwerera kuti kuboma zawo zizayendera enawa mafe kuti enawa akufuna mwina ku cabinet umene ena I may be mujena akanditsutsa akanditukanaso sindidabwa ukufa ukala kuisaka kutukwana ngati ungadandaula koma naziona kuti izi siziyenda vuto ndila kuti anthu sakuyendetsa zinthu kufuna kuti ayendese zimene apitirazo amakhala ni maagenda awo ndiye mukapita kuli konse kumene mukuyendetsa kandi board kandi NGO kandi chani muli ndi agenda yanu ya personal zimavuta ndiye ningokumbukira chinthu chimodzi nthawi isanathe opemphera wina wake wanena kuti anthu onse amene amalowa zinthu chifukwa cha ndalama kayandale kandi chani nangochita channel chimenecho tsiku lina ndiye akuti they will lose out chifukwa kutsogolo kukubwera if you invest in politics you will lose ndiye genuine people amene ati azipita ndi mtima kapena ngati inu ndine ngati mitima nena iti khalebe choncho paima sinthatu ndiye amene ati azakhale gulu limene lolo likazatsanzira za ifezi limene liti zakhale nokuti mulungu azalidalitsa nkumachita zinthu zoyenera ndechofunika apa nkuona kuti kodi motive yathu tikamapanga tikamalowa mmagulu ndiyotani magulu ndichani ndiye current crop ya ma NGO poyamba nanenso ndimayikayikira ndiye nakumana ndi guluso lina limene makalithandiza zina zake
ndi amanena kuti demonstration siyofunika nawo zoti demonstration is the main pillar of democracy kulikonse mumfunse pano ndiponso kuli maulemu kale ulijasuja anatenga dzira kummenya wina wake kuchana akuchokera kuma asylum achokera kumisala ena odwala ma TB kaya mauja akuwatumiza kunoko ndi pali anthu ena ake tiauze kuti ndizitsiru anthu osakonda dziko lawo omatenga mapasipoti kupatsa anthu ozaononga dziko lathu. Blantyre not half wagulidwa kale ni ma illegal immigrant. Akumapita kumatifunsa kuti I understand you are retired. Mention price kuna mewa ndi kunyambadwe ndi kujenu. Ana openga wamene makolo ana sirwa chumba cha masiye. Agulisa. Tukulimbana pano ni mwana wane banga afuna kugulisa kwa nzungu. Namuza inu mulipo 10 bambwano anazanduza muno kuti musagulise nyumba musazalole you are human rights activists asazagulisa anawo. Nenauza alendi angobwera munthu kandi nzungu zamuzote amayi aja ndi human rights activists nyumba imeneyo uphula uocha. Ndiye chifukwa chakuti Amalawi nkhalidwe wathu ndife anthu. Zimene zikulumikizana bwanji ndi kukhala kuyika pa chiopsezo pamene kupita kumasankho anthu obwera kunjawa. Nanga si anthu obwera kunja akhoza kuthandiza chipanolo chosayenera kuti chikhale mbovu komanso ngati chathandizidwa ndi illegal immigrants chili pangongole anthu amene chili pangongole ndi anthu amene ndiye kuti kampani tikhozo zagulisa nimujati magulisira makampani kuti kaya ni mapuloti amene land kuti wina wake anachita bid munthu wakuda afuna kugula 13 million chipani chikagulisa president akagulisa 3 million chifukwa chokuti anthu amene wanathandiza zimene zizitu ndiganiza nzipani mwasamale chifukwa zimene ziziyenera kuti zizafufuzidwe kuyambira chipani cha kongeresi at least zilembedwe mabuku kuti kodi kongeresi inapangazola kwa chachiyani za ndalama kodi amuluzi UDF inapangazola za ndalama chimene timadabwa ndichoti zipanizi mukakhala anthu achilungamo amathawamo mutaona UDF kunali anthu ena sitachula alipo olo UDF pokapereka maawodi sana achula chifukwa chani anathawamo ataona kuti uko chakuti so ndiye mmene zikhalire zinthu panopo ndipongoti kuti pazangokhala olo tisazachite nawo chilichonse amene munthu muzakhale moyo I hope inenso ndizakhala moyo tizangolemba kuti chakuda chizaoneke chakuda choyera chizaoneke choyera kutsogolo kuti zakhala tikuyenda bwino chabwino mawu anosiriza mpulogalamu ya chuchuchu ku mtundu wa Malawi ndi otani anthu amafunsa mayichanika asirike alipo mulipo mwapezeka mwalankhula zifukwa zimene zakupangisani kuti musowe nkhani ya ndalama madonazi ndiye mawu anosiriza ku mtundu wa Malawi ndi otani ngati activist Mayi Emi Chanika ngati akufuna kuti anthu azipitiriza kaya ndi achina mtambo aja kaya ndife kaya ndi akama pano tikudyetsedwa mapoison ndi zakudya mungosira alendo kupangira nditi nyongolosi tomwe todyana breakfast genocide itu ikupangika ikhozo mapangika Malawi muyambe kumapereka ndalama kukama choyamba kwa John Kapito aziona kuti izi zikudyetsedwa akupanga anthu m'matoilet mwawo kumati zokudya anazi izi tichosepo kodi sitina fanta sitinamva kuti kunachitika zina zake chichokera Southern Borders koma dziko ndi dziko lingachotse azungu kupanga kufanta ndikayika anthu ena osaziwika bwino mitu yathu sikwenda zimaflows zina ndi zina zinabwera tione kuti tipange zinthu zoti zizathandizana athu chifukwa pemphero langa ndilo kuti amene akulakwitsa zimene zikuganiza kuti ana awo ali kunja safa nawo zikalakwika zinthu kaya ali ndi landi pepani Mulungu amazasintha ananu akhoza kuzafa aya mphawi inu mutafa sikuti inenso anga sizingazatheki ine ndiye ndi panopo ndi mphawi kale ngati ndi mphawi kale panopo sininga ola amuna ngati anduzo tukagule dress ya nyuwani makana mauzo panopo za nyuwani zachuka ndipite kudapo chifukwa chani chifukwa chokuti Amalawi priority yathu taishita misi ndiye anthu akunja ma China mandani ma Burundi name them help me to mention Mozambique ilimo ndiye ena ndi obwera nditu kudzakhala ngati mene alili abale athu kunja ku Joburg koma tiye ntionetsetse kuti dziko lathuli tikhale patriotic
tikagulisa chilichonse ngati anzathu ku Central Region angulisa mburundi ndiye iwawa ika ulonda eya zimene ziti zipangika mmene kaya mukuphikidwa magolide kaya mukupangidwa madrugs. Mwana wathu wina anthu ena anakafera ku Mexico nkhani imene mwaiona pamene ya madrug ya Nigeria mwaiona ngati chuchuchu palibetu ndiye kuti papepo tili ndi dziko mwanena kale anthu atatu anaphedwa awa aujeni oti m'manja mwa polisi. Tingonena chilungamo kaya chali chiso alipo kaya apake anakalipo. We demand a police aja tiaona ali mukastodi apha anthu awo chanthu matako aja amupha munthu aja mange kaya is just to pretend at least pretend to be doing justice kuti ndiyeno apa muakamanena kuti ayi ananena koma tisakhale ndi chiopsezo ndi anthu achitetezo chabwino. Ayi ndakondwera kwambiri Mai Chanika kuti munabwera mpulogalamu ino ya chuchuchu. Ndi mmene tachezera mpulogalamu ya chuchuchu ndi Mai Chanika amene amayang'anira bungwe la CIRIC. Tacheza nawo ndipo ndikhulupirira mwaphunzira ziwiri zitatu ndipo mwamva kuti chifukwa chani akhala chete koma sanakhale chete chifukwa kulankhulabe monga mmene mwamvera. Mudzakhale pomwepo sabata la mawa pamene tidzabwerenso ndi pulogalamu ina ya chuchuchu. Munali ndi ine Ian Nankhuni ndikuti mwakoma nonse mukhale ndi tsiku lopambana zikomo.